Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Dzisiaj polatamy sobie, ale polatamy dzisiaj sobie drugą stroną, czyli nie samolotami amerykańskimi, nie z nadmorza śródziemnego, trzymamy się klimatu w Pacyfiku ogólnie pojętego i dzisiaj będziemy mieli samolot pilotów kamikadze Nakajima Ki-84 Hayate od polskiej firmy Arma Hobby, ale tu należy kolejny raz zwrócić uwagę na to, że tutaj już nie mamy napisanego Expert Kit czy też Model Kit. Model ukrywa się pod numerem katalogowym 753. Bardzo fajne opakowanie. Jest to, posłuchajcie, samolot z oznaczeniami specjalnych jednostek uderzeniowych Shimbutai, z tego co pamiętam, tak to się wymawia, czyli krótko mówiąc kamikadze. I ten model otrzymamy w 3 wariantach oznaczenia. To będzie Kohayate 57 Shimbutai, pilot Tadashi Kono i tu jest lotnisko Miyakonoyo, Kyushu, Japonia, 45 rok. Mamy następnie 58 Shimbutai, pilot porucznik Toku Ueda, lotnisko Miyakonoyo na Kyushu, czyli mamy tutaj Kyushu, tak samo Japonia, 45 rok. I ostatnie malowanie 195 Shimbutai, pilot porucznik Fujiyama Nobuho, lotnisko Jura na Hawaii, 45 rok. Czyli tutaj mamy praktycznie teoretycznie znajomych, powinni się jakoś znać. Bardzo ciekawy moim zdaniem zestaw. Zaraz zobaczymy, co zawiera pudełko, no bo na pewno znacie Nakajimę, pierwszy model jaki pojawił się w serii właśnie Expert Kit, który był wypaśny. Następnie pojawił się Ki-84 Hayate od Army z serii Model Kit, a tu mamy to nowe wydanie. No to jest nowe wydanie tych modeli, gdzie no sporo rzeczy nie ma w modelach, czyli to są takie model kity, można powiedzieć. I teraz tak, co my mamy tutaj od producenta? Model plastikowy samolotu, kalkomanie dla 3 wersji malowania, tylko 3 wersji. Co zawiera model? Elementy plastikowe modelu, kalkomanie do 3 wersji, no i tutaj mamy właśnie i dodatkowo maski. Zero informacji na temat fototrawionych elementów, czy też drukowanych 3D. No i teraz sobie zajrzymy, czyli tak naprawdę to trochę ubogo, powiem Wam, nic nie ma. I co my tu mamy? Dostajemy no w tym momencie te same ramki, które były plastikowe w Nakajimie, w pierwszym wydaniu tym Expert Seta. I troszeczkę powiem Wam, mnie zmartwiło to, że Arma dość mocno ograniczyła zawartość takich ekstrasów dla modelarzy w swoich zestawach, czyli tak, nie mamy, ja mówiłem o tym, że powinni tam swego czasu, prezentując modele, porównując 2 modele samolotów, właśnie to były chyba Grumany Wildcaty, właśnie Expert Set i Model Kit. O, dużo tego, tak, tutaj jeszcze ulotka. No i tutaj, tak jak mówię, dostajemy sam model plastikowy, elementy plastikowe przezroczystego plastiku, dostajemy maski, 0 blaszek i tylko 3 wersje malowania, czyli nie mamy 5, 6 i na przykład jakiegoś dodatkowego, tak jak to było w Model Kicie.
I powiem wam, że jak zobaczyłem właśnie w ogóle Ki-84 w wersji Kamikadze, to trochę mi kopara opadła, no bo to mówię tak, najlepszy myśliwiec Imperium Japońskiego z okresu II wojny światowej, uważany również przez pilotów innych krajów, że po prostu to jest już taki top samolot. I tutaj właśnie kamikadze nagle zaczęli używać tych samolotów. I tak jak nawet producent na swojej stronie pisze, że początkowo właśnie Ki-84 Hayate, będący wówczas najnowocześniejszym samolotem myśliwskim armii, nie był przewidziany na wyposażenie właśnie jednostek Shimbuntai. Jednak tutaj niewielka skuteczność na przykład samolotów używanych przez pilotów, tak ogólnie rzecz biorąc, kamikadze, czyli tych Ki-51 czy Ki-27, no tutaj dowództwo zostało zmuszone do tego, żeby no, zacząć używać jednak tych najnowszych myśliwców ze względu na prędkość chociażby, bo ja swego czasu, tak jak czytałem właśnie o pilotach kamikadze, to latali samolotami, które były tak praktycznie pozbawione wszystkiego. Nie miały radia, często nie posiadały również uzbrojenia, za to posiadały na przykład dodatkowy zbiornik z paliwem i na przykład bombę. No i tutaj one eksplodowały wraz z uderzeniem w pokład lotniskowca, niszczyciela, krążownika, no po prostu wrogiego okrętu, tak? Więc tutaj po prostu już Japończycy w desperacji zabijali tak naprawdę własnych pilotów. Pilot nawet nie był wyposażony właśnie w spadochron, no miał wytrwać w tym samolocie do końca. Co tutaj mamy dodatkowo? Tu mamy zbiorniki na paliwo, mamy większą bombę, dobrze mówię tak, bo tu mamy małą bombę, tu mamy dużo większą, sobie zaraz porównamy. Nie lubię takich wyciętych ramek, powiem wam, jakoś to źle na mnie działa. Tak zwany ogryzek przynajmniej, no tak mam. No ale teraz wracamy do samego modelu. Kiedy oglądałem pierwszy raz właśnie Nakajimę Hayate, no kopara mi opadła, powiem wam. No faktycznie ten model przez armę jest wykonany bardzo dobrze. Ale teraz jak z perspektywy czasu patrzę, ile kosztował zestaw Hayate, właśnie ten Expert Set, gdzie było dużo więcej kalkomanii do wyboru, były elementy fototrawione, maski też były i on no, był w miarę drogi w porównaniu do model kitów. Teraz mamy taki model kit z maskami, no i ten model aktualnie w moim sklepie kosztuje 104 zł, więc to jest 7,2. Tanio nie jest, tak? Tanio nie jest, ale powiem wam, że osoby, które chciałyby mieć bardzo dobrze wykonany, zdetalowany właśnie model Nakajimę, nową produkcję, no to powiem wam, tu gorąco polecam. Naprawdę ten model zaraz zresztą zobaczycie. Ale sobie polecimy jeszcze tak, po instrukcji. Producent właśnie tutaj nam pokazuje tak, krótki opis samego Ki-84 Hayate, czyli wichury. W kodzie alianckim, czyli w kodzie powiedzmy marynarki amerykańskiej, wojska amerykańskiego, on był w kodzie, znaczy takim obecnie NATO, nie? Byśmy powiedzieli, że to jest, no to byłby to właśnie frank. IBG, znaczy co ja mówię IBG, jeżeli chodzi o samoloty japońskie z Armachoby, no to został teraz zapowiedziany Oscar. To jest też nazwa kodowa aliancka. Przyjrzymy się tu jeszcze instrukcji. No powiem wam, że już tak trochę mało tych elementów jest. Same elementy plastikowe. I no, mamy trochę tutaj kilka rzeczy do sklejenia. Tak prezentuje się cała kabina. Nie ma dużo elementów jednak.
Co tutaj mamy? Czy to jest kalkomanie? Tutaj producent nam pokazuje. No nie. Nie widzę, bo tu mamy tak jakby specjalne kalkomanie na deskę rozdzielczą, ale nie widzę tego na kalkomaniach. Czyli możliwe, że jest to starszego typu instrukcja, gdzie były grafiki właśnie do wersji Expert Kit, bo przynajmniej ja tutaj widzę tylko tego typu deskę rozdzielania. Nie, coś takiego jest, powiem wam. 20, zaczekajcie, jak to jest? 20, 22, 23. A, tak, to jest, no słabo to trochę wygląda, powiem wam. O tym mówię, bo praktycznie niewidoczne. 4,8 fajnie by było, ale w 7,2 no to trochę słabo to wygląda. Gdyby to była blaszka, powiedzmy, z nadrukowanym właśnie elementami, to by było super. Nie mamy już żadnych wpasów fototrawionych, wszystko mamy to z gwiazdką, to są kalkomanie. Z tego co pamiętam, można sobie kupić jakieś elementy, pliki 3D w Arma Hobby. I tutaj mamy malowanie. Moim zdaniem no, najciekawszym malowaniem jest tutaj właśnie ten Hayate, pilota, posłuchajcie, Tadashiego Kono. Fajnie wygląda, jest bardzo ładnie, tak samo z góry się prezentuje. Mamy właśnie podczepioną bombę, jak i również jeden ze zbiorników. Tu jest, tak? A gdzie jest to trzecie malowanie? Tak jakby umknęło nam gdzieś. Bo na pudełku mamy 3. A tu jest raz, 2. No i mamy tutaj to trzecie, tak? Malowanie. Kalkomanie do tego malowania są. Przepraszam, jeszcze przeziębienie wychodzi. Tu mamy o te elementy. No i co? No i to wszystko powiem wam teraz, jeżeli chodzi o te papierowe sprawy. Tak prezentuje się zestaw kalkomanii maskujących, nalepek, na oszklenie, koła. Tak mi się przynajmniej na pierwszy rzut oka widzę. No a teraz przyjrzymy się ramkom. No i mamy bardzo fajnie właśnie matowe powierzchnie są, te wszystkie zewnętrzne powierzchnie, łącznie tutaj z osłonami goleni. Arma zawsze ma to że jak sobie będziemy oglądać tą ramkę, powiedzmy nawet przez folię, to zobaczymy masę detalu na danym elemencie. Pozostałe elementy no, są ze świecącego. Tak jak tutaj weźmiemy sobie na przykład śmigło chociażby, to mamy świecące. Na kadłubie to samo. Detal jest no, wyśmienity. To trzeba przyznać, że ten pod względem detalu, jakości detalu na modelu, no jest Arma tutaj rządzi. Ale i BG tak samo, druga polska firma, praktycznie równolegle lecą. Mamy bardzo dużo, nie ma żadnych uproszczeń z tego, co tak się przyglądam. Tu mamy golenia, podwozia, mamy tutaj osłony silnika, mamy tak samo do wyboru element tutaj przed pilotem. Tak samo mamy to. Ach, rozumiem. Posłuchaj, że to jest element do zamkniętej i otwartej kabiny. Z jednej strony widzimy tutaj prowadnicę, a na drugiej stronie nie ma. Przyjrzyjcie się. To nie są jakieś wersje modelu, tylko chodzi o to, że po prostu to jest wklejamy, kiedy robimy otwarte, a to jak robimy zamknięte. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, lukniemy sobie jeszcze w instrukcję, żebym w miarę szybko znalazł ten element. 21 to jest do zamkniętej. Dobrze, czyli tu mamy ten element, to jest do zamkniętej kabiny, a tutaj mamy do otwartej. Bardzo fajnie to jest zrobione.
Do tej pory nigdy czegoś takiego nie widziałem właśnie w modelach, a japońskie samoloty to jedne z pierwszych. Bardzo fajnie są też zrobione, zwróćcie uwagę, koła. Opony mają ugięcie, tak jakby no po prostu pod ciężarem samolotu ugięły się. Jeżeli ktoś będzie chciał zrobić zamknięte podwozie, no to tutaj podwozie było po prostu kompletnie zasłonięte. Jeden element, a tu mamy drugie, które wklejamy od drugiej strony, to są po prostu gładka powierzchnia była, nie było żadnych widocznych elementów. Dwa wloty powietrza mamy, też trzeba zwrócić uwagę, czy będziemy wklejać model, element numer 30 czy 28 chyba. Mamy jeden, drugi. No i tu już nie mamy takiej siatki na filtr. Powiem Wam, bardzo żałuję, że tego pozbawiła nas tutaj Arma. Tak trochę ubogo, biednie to wygląda. No sorry, też sklejam i jakbym wziął ten model po sklejeniu Expert Seta, to bym powiedział, że to jest jakiś model kit w cenie Expert Seta. No niestety ta cena nie jest niska przy 7.2. Jak wiem, mogą się zaraz znaleźć osoby, którym się nie zgodzą ze mną, no ale tak uważam ja. Zresztą obejrzyjcie sobie film o Wildcacie z operacji Torch. Szyby. Bardzo ładnie wykonane. Wszystko jest klarowne. To jest celownik, który wklejamy, ten element malutki. To jest celownik, który wklejamy do wnętrza kabiny. No i moi mili, to jeszcze tutaj, tak, ta ramka uboga. Fajnie tutaj są rozwiązane, konstrukcja jak złożenie bomby. Są dwie połówki, gdzie mamy po prostu na przemian je składamy i wychodzi nam po prostu, lotki są zrobione bardzo fajnie, to jest opracowane. Mamy też oddzielnie lotki. I tak się właśnie zastanawiam, do czego to oddzielnie lotki, skoro tu mamy uchwyty przede wszystkim do zbiorników lub bomb. Te elementy wklejamy do skrzydła, tym półkolem na zewnątrz. Mamy antenę, mamy tutaj ten wskaźnik taki, który do skrzydła wklejamy. Trochę powiem Wam, że po Nakajimie Expert Kit, no i Model Kit, no to tu się trochę zawiodłem, powiem Wam, ale to jest moje zdanie, więc tutaj po prostu jeżeli klient przyjdzie, będzie chciał kupić Nakajimę, no to tutaj już jest to nowe wydanie. Tutaj trzeba się spodziewać również nowego wydania Mustanga, który był do tej pory w Expert Secie, który też jest pozbawiony elementów fototrawionych. Dobrze, moi mili, ciekaw jestem, co Wy o tym sądzicie. Jak Wy się zapatrujecie na to nowe wydania modeli właśnie od Arma Hobby? Bo tak jak mówię, dla mnie trochę jest ubogo. Tu mamy też, Arma nam sugeruje, jakich kolorów mamy użyć. No i zaczyna od polskiej Hataki, potem jest AK Real Color, MRP, Amo, bardzo fajnie, Mr. Color, Vallejo, no i Tamiya. No i powiem Wam, że z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. No i teraz oczekuję fajnych komentarzy. Tutaj właśnie niedługo też pojawią się unboxingi Air Cobra. Nie Air Cobra, tylko Air Cobra. Tu mamy, właśnie, tu jest to trzecie malowanie. No okej, dobra, powiem Wam, bardzo dziękuję Wam za uwagę, życzę miłego dnia, pozdrawiam i do następnego unboxingu. Link do sklepu znajdziecie pod filmem, no i zapraszam Was do wspierania kanału przez YouTube'a lub wspieranie kanału poprzez Patronite.
Linki znajdziecie pod filmem. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.